Hab jie de Nieichkjeiten lota Tiet jeseenen? Ekj weet nich, aus jie han, oba ekj hab nich een jeseenen ooda jeläst, waut doa nich sajcht, daut daut Enj es bie hia. Daut Enj von aul daut Goode mott bloos hia sennen. Un daut es krakjt nu, daut woon Wajch dee junt daut väamolen, dee sajen to junt, daut daut Enj von aul daut Goode, daut mott nu hia sennen. Mie, jo, daut scheen, daut ekj hia vondoag kaun sennen, wan ekj een poa Sindach nich sie hia met junt jewast, dan feel ekj mie ieescht, aus ekj bang mie no junt. Mie, jo, daut scheen hia met junt dit to doonen. Mie, jo, daut scheen met junt Jemeenschoft haben un toop komen toom aunbäden. Jie han goot mäajlich mol aul dise Jeschicht jehieet, ekj well junt dee wada vetalen, bloos toom een Punkt moaken. Daut es een Maun, dee wond en dise eene Ranch ooda eene Staut, wua daut sea räajend deed. Un daut räajend soo sea, daut Menschen sikj aunfungen to grulen un dee wisten nich, waut daut wudd jäwen. Un Menschen fungen aun uttosiedlen ooda wajch to foaren, wäajen daut wort bloos, Wota kjeem hecha un hecha. Un daut es een Maun, soo sea aus de Nobasch uk aula rannen un grulen sikj, daut es een Maun, dee jeit bäden un dee sajcht to Gott: Gott, wurscht du mie bewoaren, wurscht du mie hia rut halpen? Un Gott vesprakjt am, daut hee am doa wudd rut halpen, un dee jeit sikj buten unja een Dak dol saten opp een Schafat un luat, daut Gott am wudd raden. Un bie däm dan kjemt doa eene Bus ooda dis groote Truck verbie, waut doa dise Menschen dan opploden deed, om dee doa rut to fieren, wiels dee nu sajen, daut dee sellen utsiedlen, un dis Maun, dee wellen sikj dän metnämen, dee sajcht: No, lot mie doch, ekj hab kjeene Angst, wäajen Gott haft mie vesproaken, dee woat mie raden. Poa Stunden lota, dan kjemt daut Wota soo huach, daut dee mott opp sien Dak nopp krupen un dee mott doa huach bowen sennen, daut dee nich vesippt. Un dan kjemt een Boot verbie, dee well am uk metnämen, dee sajcht bloos: No, lot mie doch, ekj hab Fräd, ekj hab kjeene Angst, wäajen Gott haft vesproaken, dee woat mie raden. Bie däm kjemt een Chopper, een Helikopter, un dee well sikj dän uk metnämen, dee sajcht: Lot mie doch, Gott haft vesproaken, dee woat mie raden, ekj hab kjeene Angst. Stund wieda, dan kjemt hee aun de Himmelsdäa aun. Un Peeta, dee luat unja dän. Un Peeta kjikjt soo doa lang un sajcht: Hendrik, best daut du? Sajcht hee: Jo, daut sie ekj. Un dee kjemt gaunz brumsch un doll doa han. Dan sajcht hee: Waut de Welt es jeworden? Ekj docht, jie wudden mie raden. Un Peeta, dee nemt sien Buak un dee kjikjt, waut doa aunjeit, un dee sajcht: Jo, daut sajcht hia en däm Buak, wie hauden een Truck jeschekjt un wie hauden een Boot jeschekjt un wie hauden een Helikopter jeschekjt un wie weeten nich, waut doa jeworden es. Daut es nich opp iernst eene Jeschicht, by the way. Some von junt woaren veleicht jleewen, daut daut woat noch mol waut sennen, daut jie kjennen aul daut Baste doonen, waut wie doa en de Himmelsdäa aunkomen un waut Peeta doa no junt luren un dise Bieekja opmoaken un seenen, aus jie Nomen doa bennen es. Jesus sajcht, hee es de Däa, wan jie derch de Däa jegonen sent, dan sent jie opp däm Wajch nom Himmel. Doa woat nich noch eene Däa sennen, waut op ooda too woat sennen. Wan jie derch de Däa, waut Jesus es, derch es, dan sent, daut es de Woarheit. Nich dise aule Dinja jleewen von daut, doa woat noch wäa no junt luren, om to seenen, aus jie woaren veleicht nenn kjennen. Oba een Dinkj, waut de Woarheit es von de Jeschicht, es dit. Menschen, dee sent väl mol derchenaunda met de schwoare Dinja, waut opp de Welt passieren, un wan wie bäden gonen, un Gott rat ons nich, un Gott halpt ons nich, un äwa däm weet wie nich mea, aus Gott nich kaun halpen, aus Gott nich well halpen, aus Gott ons bloos nich sea jenuach jleicht om halpen. Wie weeten äwa däm nich mea gaunz jeneiw, to waut wie bäden sellen, wan doa schwoare Dinja en onse Famielje passieren, weet nich, to waut wie bäden sellen, wan doa Krankheiten oppstonen, wie weeten nich, to waut wie bäden sellen. Wie han jebät un doa es doch wäa krank jeworden, doa es doch wäa jestorwen. Un wie bäden fa Onru opp de Welt, oba daut feelt sikj, daut woat oaja un oaja. To waut bäd wie, to waut froag wie? Un doa kjemt de Tiet, wua wie met eemol soo denkjen, to waut doo wie aul dit? Kaun Gott nich raden, well Gott nich raden? Un ekj hop vondoag zemorjes woat, von wua emma du best hia aunjekomen, ekj hop, du woascht doa een kjlien bät Licht en dien Hoat ooda opp dien Vestentnis nopp schienen. En dise Hinsicht han un nich bloos, woo Gott ons raden well, oba waut Gott sien Hoat es ons jäajenäwa. Un waut Gott denkjt von waut opp de Welt aunjeit un waut en dien Hoat aunjeit. Jesus, wie danken die vondoag un wie loden die en. Wie weeten, daut du best hia mank ons, un wie loden die en, ons Liera to sennen un ons met dien Heiljen Jeist en onse Hoaten komen, de Dinja to sajen, waut du wurscht jleichen ons to sajen. Wie freien ons, daut du soo goot best, daut du soo väl goode Vespräakjungen en dien Wuat jejäft hast, oba väl mol, wan wie en eene Welt läwen, wua daut soo felt ooda soo sitt, aus doa passieet weinich Goodet, dan kjenn wie schwoa jleewen, daut de Vespräakjungen, dee sent doa fa ons, ooda daut de Vespräakjungen äwahaupt jeldich sent. Un ekj bäd vondoag, daut du woascht met dien Heiljen Jeist to ons vetalen. Un wua emma daut schwoa jeit, wua emma doa Hoaten sent, waut doa en Onru sent, wua emma doa Hoaten sent, waut doa en Angst läwen, ekj bäd, Jesus, daut du woascht komen met dien Jeist von Fräd un du woascht daut to ons erkjlären, waut du west erkjlären. Daut Väarajcht, waut wie han, daut Väarajcht, waut wie han, soo aus dit toop to komen, daut vejät wie eenjemol von, nich? Un en eene Welt, wua doa Lenda sent, wua Menschen nich kjennen toop komen aus eene Kjoakj, ooda wua doa Lenda sent, waut doa jieren wudden wellen, wua de Kjoakjen wudden wellen toop komen, soo aus dit, oba dee kjennen nich, wäajen doa es nich Fräd. Wie han een Väarajcht, om hia toop sennen. Un wie komen hia toop un wie sinjen un wie bäden Gott aun un wie kjikjen bie ons schaftich, bie ons nich soo sea. Oba wan ekj die wudd vondoag eene Froag froagen, un du wurscht mie gaunz oprechtich auntwuaden, waut wurscht du dise Froag sajen? Jleefst du, daut diene baste Doag, dee sent enne Tookunft ooda dee sent enne Vegangenheit? Waut wurscht du doa sajen? Wan du wurscht 100 Prozent oprechtich auntwuaden, met de Dinja, waut sent en diene Famielje passieet, met de Dinja, waut sent en dien Läwen passieet, ooda wua emma en diene Omstend, jleefst du, daut diene Tookunft es bäta aus diene Vegangenheit? Waut wurscht du sajen? Wan du gaunz oprechtich best, 100 Prozent oprechtich, nich waut du jleefst, du sust denkjen, nich waut de Bibel sajcht to die, oba wan du von dien Hoat wurscht soo auntwuaden, aus du jistren deetst. Ieejistren, dän Dach ver däm väaje Wäakj, wan du wurscht soo auntwuaden, aus waut du aule Dach läwen deist, met soo väl Moot, met soo väl Freidichkjeit, jleefst du, daut diene baste Doag, wan du aun dien befriedet Läwen denkjst, wan du aun diene, waut emma du denkjst, sent dee wiet doa hinjen, ooda sent diene baste Doag enne Tookunft? Un ekj wudd jleichen, daut du die de Froag wurscht beauntwuaden, wäajen daut bestemt, aun woo wie aun dit naunkjikjen doonen. Daut Thema von miene Bootschoft vondoag heet soo dit, dit mott daut Enj sennen, wäajen dit es eent von de gaunz bekaundste Sazen, waut wie brucken, wan wie en eene Tiet sent, waut doa werkjlich sea schwoa jeit. Wua wie aunfangen to denkjen, wua wie aunfangen von Hoaten to jleewen, daut dit es werkjlich daut Enj von aul daut Goode en mien Läwen. Un wan du wurscht oprechtich sennen, es dit, waut du sajchst. Es dit, waut du die väahelst. Doa sent twee onchristliche Mana, dee haben een Buak jeschräwen. Un daut es een nieet Buak, un dee haben jeschräwen, un woo dee wellen de Welt Moot moaken, en de Tiet, wua de Welt es, un dee vesieekjen Menschen to halpen, daut dee noch wada kjennen schaftich kjikjen. Ekj meen, wie weeten sea goot, daut een poa Joa trigj, aus Covid aunfunk, dan wieren väle Menschen, dee säden, dit mott daut Enj sennen. Un fa väle Menschen, dee jleewen noch emma, dit mott daut Enj sennen, wäajen dee wieren sea krank, ooda dee haben äare Oabeit veloaren, ooda es veleicht wäa jestorwen. Doa sent väle Dinja, waut to ons passieren, waut to ons sajen, daut wie sent bat aum Enj jekomen. Väle von junt veleicht, jie sent rutjekomen, jie haben jesajcht, jo, nu sent de Restrictions wajch un Krankheit es nich gaunz soo oajch, doa es nich soo väl Nieichkjeiten to hieren von aul daut. Nu kjenn wie een kjlien bät wada odmen un bät wada veholen. Oba nu hia, wie sent de Dinja, waut aun de aundre Kaunt Welt passieren. Weetst waut wie sajen? Dit mott daut Enj sennen. Daut es ons groota Utdruck, waut wie emma brucken. Un ekj räd nich bloos von de Menschen von buten onse vea Wenj, ekj räd von ons. Dit mott daut Enj sennen. Dise twee Junges, dee haben een Buak jeschräwen. Daut sent nich Christen, oba dee haben een Buak jeschräwen, om de Welt sajen, wie wellen nich opphieren met dreemen. Om de Welt sajen, wie wellen nich opphieren met schaftich kjikjen. De Welt sajen, daut wie wellen nich opphieren met Fräd haben, wan wie väaren wajch kjikjen, wan wie daut Baste moaken von onse Tiet, wua wie sent. Un dise Junges, dee brucken Jeschicht, dee brucken Nummasch, dee proowen to studieren un utfinjen, woo de Welt jewast es, woo de Welt nu es, woo väl schwoare Dinja un goode Dinja doa passieet sent. Un dee Junges, dee proowen to sajen, daut dee jleewen gaunz opp iernst, daut onse Tookunft, dee woat bäta sennen aus onse Vegangenheit. Dise Junges proowen Menschen Moot to moaken, wan dee Nummasch brucken, Jeschicht brucken, daut toom Biespel, dee sajen, wan du wurscht 100 Joa trigj han de rikjste Mana jefroacht, de rikjste Menschen opp de Welt, aus dee daut wudden jleewen, daut meist aule Menschen en Amerika vondoag, dee han een Dak un dee han eene Switch toom Licht aunswitchen, dee han een Kron bennen toom Wota oppschruwen, dee wudden daut niemols jejleeft han. dee wudden niemols jejleeft haben, daut et mäajlich wia fa meist aule Menschen en Amerika soo to läwen. Un dan dee Dinja brucken dee toom sajen, daut, mau wan doa väl domme Dinja passieren, un doa es Kjrich opp de Welt un aules domme es doa passieet, daut dee proowen Moot to moaken to de Welt to sajen, wie jleewen gaunz opp iernst, daut onse Tookunft woat bäta sennen aus onse Vegangenheit wia. Un ekj weet nich, aus du daut jleefst ooda nich, aus diene Tookunft woat bäta sennen aus diene Vegangenheit, oba miene groote Froag es dit: Wuarom brukt daut twee Mana, waut doa Jesus nich kjanen, un waut doa kjeene Hopninj han aun Jesus, ooda fa de Eewichkjeit, ooda kjeene Hopninj han, daut Jesus woat an derch dit derchhalpen, daut et twee Mana brucken, waut äa Läwen nich no Gott jejäft haft, om ons sajen, daut wie kjennen schaftich kjikjen? Wuarom brukt daut de Welt toom ons sajen, daut dit es noch nich daut Enj? Wuarom brukt daut Menschen, waut doa hauptsächlich kjeene Hopninj han, toom ons sajen, daut onse Fräd un onse Hopninj es noch nich veschwungen? Wan wie dee sent, waut de Bibel voll Vespräakjungen jekjräajen han un noch emma jehaut han von Aunfank aun, wuarom mott ons Moot jemoakt, daut wie sellen schaftich kjikjen? Wuarom mott ons Moot jemoakt, daut wie kjennen dreemen? Wan Dinja passieren, soo aus dee passieren. Un ekj well gaunz kort dit to junt sajen. Wan wie kjennen Menschen grulen, met daut äare baste Doag sent verbie, dan kjenn wie meist krakjt irjentwaut met een Mensch doonen. Hab jie mol jedocht? Hab jie mol jedocht, wuarom doa soo väl Menschen en relijeese Kjoakjen sitten, unja Druck un unja Jefangenschoft, un dee woagen nuscht to doonen? Wäajen dee sent irjentwoo kontrolieet jeworden met Angst. Angst vekjeft sea goot. Daut es jo noch mol Phone un dee well junt Insurance vekjeepen. Jo? Ekj meen, wan du dee latst fa 10 Minuten met die räden, dan jleefst du werkjlich, wan du de Insurance nich woascht kjeepen, dan de baste Deel von dien Läwen sent äwa. Du motst dee kjeepen, wan du nich daut woascht doonen, waut dee die wellen vekjeepen, dan woat dien Läwen bloos, ekj meen, du woascht morjen stoawen. Nich? Wan dee kjennen Angst brucken, om die waut vekjeepen, dan kjennen dee waut vekjeepen. Un wan du daut woascht jleewen. Angst vekjeft sea goot. Un wan wie vondoag kjikjen en de Welt, waut de Welt brukt toom Jelt moaken, ooda de baste, na, hia, ekj jleew, de Junges doa hinjen met dän Sound. Wan wie kjennen Menschen grulen, dan kjenn wie irjentwaut vekjeepen. Weet jie, wuarom soo väl Movies vekauft woaren, waut doa meist toom Doot grulen sent? Hab jie mol jedocht, wuarom Menschen äwahaupt kjikjen? Na, ekj räd nich von aul de Horror Movies, ekj hop jie doa nich dee watchen. Oba hab jie mol Ace Hollywood Movies jeseenen? Woone jleich jie daut gaunz dollste? Dee, wua dise groote Tsunamis sent, ooda dee, wua, ekj meen, daut jeft meist kjeene Movies, waut doa sea vekjeepen, waut doa nich sent, daut es irjent waut Grootet, Beeset opp de Welt, un daut woat de Welt eng waut hia brinjen. Doa woat een Zombie-Apocalypse sennen, ooda doa es irjentwua eene Persoon, ooda een President, ooda een Launt, waut doa irjent waut Beeset woat doonen un de Welt woat bloos toom Enj komen. Un wie hucken doa toop jekjnäpen un wenschen soo, daut wudd nich passieren. Un dan met eemol dan mott, ekj well nich Nomes sajen, oba dan mott ieescht wäa äwa Deel komen un de Welt raden un waut Grootet doavon moaken. Oba waut ekj proow to sajen es, daut Angst vekjeft sea fein. Angst vekjeft. Hab jie de News jewatcht? Hab jie de Nieichkjeiten lota Tiet jeseenen? Ekj weet nich, aus jie han, oba ekj hab nich een jeseenen ooda jeläst, waut doa nich sajcht, daut daut Enj es bie hia. Daut Enj von aul daut Goode mott bloos hia sennen. Un daut krakjt nu, opp woon Wajch dee junt daut väamolen, dee sajen to junt, daut daut Enj von aul daut Goode, daut mott nu hia sennen. Okay? Ekj hab to ons Media Team noch mol jesajcht, ekj weet krakjt, waut ekj daut wudd kjennen doonen, daut wie wudden Dusende, Dusende, Dusende Views kjrieen aule Wäakj aun onse Bootschoften. Wie wudden bloos brucken grulen un dan daut soo moaken sajen, daut dee daut actually wudden jleewen, daut wie daut soo meenen. Oba wan wie von Fräd, wan wie von Jnod, wan wie von Leew en de latste Tiet vetalen doonen, ekj meen, wäa well daut horchen? Wie grulen ons fa waut doa kjemt. Wie grulen ons fa daut Enj es hia. Un soo, wie kjennen ieescht eene Bootschoft horchen, waut doa Moot moaken, waut ons halpt to dreemen. Oba dan hab wie jrods aunjefongen, dan saj wie, ekj wunda, waut daut en janse Welt jeft. Wie wellen leewa gonen no de News watchen, because irjentwaut, ekj weet nich, waut de President nu jesajcht haft, ekj weet nich, waut fa eene Bomb dee nu, waut woat doa passieren? Un wie läwen en eene Welt, von dän ieeschten Dach aun, wua Soton opp dise Welt wia, dän sien jratsten Strategy, dän sien jratstet Wajch von Dinja doonen, wia Menschen grulen un to dee to sajen, daut dän Gott, waut jie deenen, daut es een Gott, waut doa nich mea un bäta Dinja woat moaken, oba daut es een Gott, waut doa weinja un weinja un weinja un weinja woat romjäwen aun junt. Weet jie, aus Soton daut gaunz ieeschte Mol no Eva kjeem, un hee säd to Eva, dee fruach: Säd Gott opp iernst, daut jie kjennen von aul dit nich äten? Gott haud goanich soont jesajcht. Oba Soton proowd doa een Jedanken en dise Fru nenn to plaunten, om to sajen, daut dän Gott, waut jie deenen, es nich soo goot aus jie jleewen, oba daut es een Gott von weinja un von weinja un von weinja un von weinja. Soo, Soton sajcht, wan du dit nich woascht doonen, waut ekj well han, du saust doonen, dan woat Läwen bloos nich scheen gonen fa die. Wäajen dän Gott, waut du deenst, daut es nich een Gott von Vollkomenheit ooda von mea, daut es een Gott von weinja. Waut mie jankat to doonen vondoag, un ekj wensch, ekj haud vondoag 3 Stunden toom vetalen, because ekj woa nich met aules derchkomen, ekj sie passionate about the Thema, wan ekj doaraun denkj, oba ekj well een Varsch met junt metdeelen. Un dit es een von de Varschen, waut de gaunz jratste Vespräakjunk doabennen haft. Oba daut es een von de Varschen, waut wie probably daut gaunz weinichste jeläst un veleicht äwahaupt vestonen haben eenjemol. Un daut es, disen Varsch finj wie doa en Reema Kapitel 8, Varsch 28. Un ekj well vea Dinja junt gaunz kort wiesen von disen Varsch. Ekj well junt vea Dinja wiesen un ekj hop, daut halpt om some von dise Dinja seenen. Oba daut sajcht doa, wie weeten, hia mol häa, daut sajcht, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Nu, een Dinkj, waut ekj well han jie sellen moakjen, es, dee rät to eene jewesse Sort von Menschen. Dee rät to dee, waut waut. Moakj jie, waut dee sajcht? Dee sajcht, dee rät to dee, waut Gott goot sent. Weet jie, waut daut meent? Daut meent dee, waut Gott leewen. Un daut meent nich, daut du jieda Dinkj em Läwen woascht rajcht doonen un perfekt doonen un dan best du doamet enjetalt. Gott to leewen meent bloos eefach, daut du eene Jemeenschoft hast met Gott un daut du best Gott. Daut näakjste Poat von däm Varsch sajcht, dee, waut doa beroopen sent no Gott sien Wellen. Wie han daut ieeschte Poat en onse Vision, en onse Kjoakj, saj wie, wie wellen Gott leewen met aules, waut wie han un aules, waut wie sent. Daut es ons jratste, daut es ons wichtichste Väanämen, waut wie han, daut wie wellen eene perseenliche Jemeenschoft han met Gott, un daut es krakjt, waut daut meent. Un daut sajcht doa, daut to dee, waut Gott leewen. Un ekj well han, daut sell jie kloa han, because wan wie Gott leewen, un daut hab ekj junt foaken jesajcht, wan wie Gott leewen wellen, daut kjenn wie nich aundasch, aus daut wie weeten, daut wie sent jeleeft von Gott. Wie kjennen nich Gott leewen, ea wie vestonen, daut wie sent jeleeft von Gott, soo aus wie sent. Es daut kloa? Un soo, dit sent dee Menschen, waut doa aunjenomen han, daut dee sent vejäft, waut doa aunjenomen sent, daut dee sent jewollt, waut doa aunjenomen han, daut Gott well dee, un dee wellen Gott, un dee wellen eene Jemeenschoft han met Gott. Dee Menschen sent et. Dee sajcht to dee Menschen, aus dise Vespräakjunk, dee sajcht, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma, un ekj well han, jie sellen dee beid Wieed moakjen. Dee sajcht, en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, waut Gott goot sent. Na, hia. Nu woa ekj boolt soo aunfangen, nich? Un soo, dit es waut doa passieet. Dee sajcht, to dee, waut Gott goot sent, dee, waut en Jemeenschoft sent met Gott, fa dee woaren aule Dinja emma toom Basten utdreien. Weet jie, waut aules un emma meent? Daut jeft kjeen Dinkj ooda kjeene Tiet, waut doa excluded es ooda waut doa buten es. Daut es aula emma doabennen. Daut meent, daut waut emma to die jeworden es en dien Läwen, krakjt nu woo bees ooda woo fein, ooda mau rajcht waut emma du jedonen hast, krakjt nu woo fein ooda woo domm, aules, mau rajcht daut Domme, daut es hia met enjeschloten. Un daut sajcht, daut woat aula en aule Dinja emma toom Basten utdeenen, wan du von dise best, waut du Gott leewen deist. Daut näakjste Dinkj, waut ekj well han, du saust moakjen, es dit. Dee sajcht nich bloos toom Bätren, dee sajcht toom Basten. Un daut es een sea wichtjet Wuat, wan daut sajcht bäta ooda fein, dan es daut bloos noch soo aus wie daut kjennen doonen. Oba Gott deit sien Motstock rein gaunz bat bowen, dan sajcht hee, wan du waut doamet to die passieet es, ooda wan du waut doamet jedonen hast en daut Läwen, oba du woascht entscheiden, Gott to leewen, daut kaun soo doamet sennen aus daut well, nodäm daut du Gott woascht leewen, woat daut bäta sennen. Horch mol häa. Daut sajcht nich bloos daut Wuat, du woascht noch mol wada kjennen schaftich kjikjen, soo aus de ieeschte Mol kust. Daut sajcht uk nich, daut daut woat een bät bäta woaren, ooda väl bäta woaren. Daut sajcht, dee woat daut Baste doa utmoaken, un daut es gaunz bowen aum Motstock, wua nuscht äwastakjt. Wäajen wan daut es waut jeef, waut doa noch bäta wia, dan wudd daut daut Baste sennen. Daut Baste meent bloos gaunz bowen. Daut es een Vespräakjen. Un daut sajcht daut näakjste Wuat, un daut es een sea wichtjet. Daut näakjste Wuat sajcht, es dit, wie weeten. Daut es eene Sechaheit. Paulus sajcht nich bloos, veleicht woat et passieren, ooda to eenje Menschen woat et passieren, ooda, vestoh? Dee sajcht, wie weeten, daut es eene Jewissheit, wie weeten om 100 Prozent, daut en aule Dinja emma, daut meent aules un to aule Tiet, woat Gott daut Baste moaken, wan waut. Un doa well ekj aun junt sellen moakjen, wan doa eene Bedinjunk bie, un daut es fa dee Menschen, nich waut doa aules rajcht doonen, nich waut aules emma han rajcht jedonen, nich waut eene perfekte Famielje jemoakt han, oba fa dee, waut doa nu, daut Wuat es jäajenwoatich, daut meent nu, dee waut nu Gott leewen. Fa dee woat Gott eene Tookunft moaken, waut doa woat daut Baste sennen. Ekj well aun junt sellen daut moakjen, because dit es eent von de Vespräakjungen, waut wie sea schwoa vestonen kjennen, eenjemol, wan wie en eene Welt sent, wua wie weeten, wie haben onse Famielje oppjemest, ooda wan wie en eene Welt sent, wua aundre Menschen onse Famielje oppjemest, ooda wie en eene Welt läwen, wua aules toom en de Grunt jeit, dan es daut sea schwoa to jleewen, daut dit es actually Woarheit. Oba daut sent krakjt de Momenten, wua daut emma soo sitt, aus daut es gaunz bie daut Enj, wua de baste Dinja rutkomen. Mie haft een poa Dinja, een poa Jeschichten actually mettodeelen met junt vondoag. Weet jie noch, daut Elia wia een Dach bie doa, wua daut bloos soo sach, daut wia nich soo wiet dol ooda soo wiet wajch, aus daut bloos wajch woaren kunn. Un Elia, daut wia een gooda Maun, daut wia een Maun Gottes, un dee haud jebät, un daut haud fa 3,5 Joa nich jeräajent. Un somehow wia daut Läwen nu bie doa, wua doa lang Menschen hauden jehungat, Menschen hauden nich mea to äten, un de rikje Menschen, dee wieren oam jeworden, un de oame Menschen, dee wieren aul, ekj meen, wan du die daut Läwen kaust väastalen, daut wieren sea domme Omstend, wiels daut haud fa 3,5 Joa nuscht jeräajent. Un dise Menschen, wie jleewen emma, see, hia es daut groote Dinkj, wan wie soone dise Jeschichten läsen en de Bibel, wie seenen emma dän Aunfank, wie seenen de Medd un wie seenen daut Enj, because wie seenen, woo daut utjedreit haft, wan daut en onse Vegangenheit passieet. Oba wan du un ekj doa stonen, wua Elia wia, dan seenen wie nich de Tookunft. Wie seenen bloos, waut jeworden es, wie seenen, woo domm daut nu jeit, un wie seenen nich de Tookunft. Un dan kjenn wie onmäajlich seenen, daut de Tookunft woat bäta sennen aus de Vegangenheit, wie kjikj bloos mol, aul improve waut wie haben. Un wan wie dise Jeschicht wudden seenen, un de läsen, ooda wan wie wudden hia met Elia toop jewast sennen, weetst waut ekj jleew, wie wudden jedocht haben? Dit wia daut Enj. Because de Menschen, dee hauden nich to äten. Daut haud aul, ekj meen, ekj wudd, wan ekj sull oprechtich sennen, ekj wudd haben jesajcht, daut aule domme Menschen sullen stoawen un Elia sull läwen bliewen, wiels daut wia de rajchta Maun. Oba mau Elia kjamft doa, wua dän hungat, de Kjreien haben am lang to äten jebrocht, de Riefasch haben daut nu jeschält. Oba nu met eemol es de Maun Gottes hungrich un dee es darstich. Un weet jie noch, daut de Riefa haft oppjehieet met schälen un jeit doa no dise Wätfru? Weet jie de Jeschicht? Un dee jeit no dise Wätfru un frajcht no Äten, wiels dee hungat. Un dan sajcht de Wätfru soo dit, un ekj well han, jie sellen junt mol en äare Schoo enstalen. Nu, toom Aunfank, dise Wätfru haud kjeen Maun, dee haud kjeena, wäa fa äa vesorjen deed, dee haud bloos een Benjel, waut met äa toop wia, un dee hauden nuscht mea. Daut sajcht, aus Elia no Äten kjeem froagen, dan sajcht de Fru soo dit: "Ekj hab bloos", saj mol met mie toop, "bloos." Dee sajcht: "Ekj hab bloos eene Hauntvoll Mäl en eene Doos un een bät Eelj en eene Kruck. Un ekj läs hia jrod Stakja toop", sajcht dee, "daut ekj daut fa mie un mienen Sän backen kaun, soo daut wie äten kjennen un dan waut? Dan stoawen." Okay? De Fru sajcht: "Ekj hab nuscht." Ekj saj nich, "Ekj hab nuscht, ekj hab bloos." Dit es daut groote Wuat, waut wie eenjemol brucken, daut ekj läw noch, ekj sie hia noch, oba dit es actually daut Enj. Un wan du dise Fru äa Hoat läsen deist, waut dee sajen deit, dit es daut Enj. Ekj hab nuscht, wie haben dit, dee sajcht, dee haft eene Hauntvoll Mäl, dee haft een kjlien bät Eelj. Ekj doo hia krakjt nu Stakja toop läsen, ekj weet, du frajchst mie no Äten, oba ekj well fa mie, un wan du eene Mame best, dan weetst du krakjt, woo daut woat gonen, nich? Wiels wie weeten nich, woo daut woat gonen, oba een Dinkj best du secha, du woascht doot hungren, enne Städ dän Jung loten doot hungren, right? Oba dee sajcht: "Ekj well noch eemol met mienen Jung toop äten, un dan es daut Enj." Un daut es waut dise Fru docht. Eene Fru, waut doa Gott kjand, eene Fru, waut doa vejäten haud, daut dän Gott, wäm see deenen deed, dee to aule Tiet en aule Dinja emma daut Baste fa dee, dee am goot sent. Oba de Fru haud daut vejäten. Un jie weeten, woo de Jeschicht sikj utdreit, ekj well junt jlikj daut Enj sajen. Doa es eene aundre Fru, dit es lota, daut finj jie hia en 2. Kjennichs, doa kjemt Elisa een Dach aun. Weet jie noch, Elisa kjemt no eene aundre Wätfru, krakjt soo eene domme Omstend. Daut es eene Wätfru, dee haft kjeen Maun, oba dee haft twee Junges. Un dee haft sikj aul soo väl Jelt jelieet un Jelt jelieet un dee sent bloos oam un nuscht halpt waut. Un nu komen de Menschen, wäm dee Jelt schuldich es, un dee wellen de twee Junges metnämen, om dee to Sklowen brucken, wäajen, un nu saul de Fru noch auleen doa stoawen. Un aus Elisa doa ankjemt, dan sajcht de Fru soo dit, dee sajcht: "Diene Deenstmejal haft sest nuscht em Hus aus bloos", see jie daut Wuat? "Dee haft sest nuscht em Hus aus bloos eene Kruck Eelj. Dee haft aul nich mol Mäl, dee haft sest nuscht em Hus aus eene Kruck Eelj." Un waut dise Fru en aundre Wieed sajen, daut Elisa, dee sajcht: "Dit mott daut Enj sennen. Ekj kaun kjeen Utwajch seenen, dit es bloos daut Enj von miene goode Doag em Läwen." Un dan kjemt Gott doa nenn, wäajen dise Fru haud vejäten, daut de Gott, wäm see deenen deed, daut wia de Gott, waut doa haud vesproaken, en aule Dinja emma nich daut bäta to moaken, oba daut Baste to jäwen fa dee, waut Gott leewen. Un soo, wan jie dise Jeschicht seenen utdreien, jie weeten, waut doa passieet, doo jie nich? Elisa sajcht, hee saul mol gonen Krucken lieen. Daut es eent von de, ekj meen, dit es eent von de Dinja, waut ekj nich jleich von Gloowen. Dise groote Staupen von Gloowen nämen. En de Medd von kjeene Hopninj. Oba hee sajcht bloos to de Fru, dee saul gonen Krucken lieen. Hab jie daut mol fastjestalt? No de Nobasch gonen Krucken lieen. Un du jeist froagen, aus du kaust Krucken lieen, un dee komen rut un sajen: "To waut west Krucken?" "Ekj weet nich." "Woo väl west?" "Ekj weet nich." Right? Dee wist goanich. Oba de Maun Gottes haud jesajcht, hee saul Krucken holen. "Woo väl west?" "Ekj weet nich." "Aule waut jie han. 500 ooda 1000, aule waut jie han." Un dee jeit derch daut gaunze Darp un holt Krucken toop. Un aus dee de Krucken met no Hus brinjt, dan von de eene Kruck Eelj, jeft daut aule Krucken voll Eelj, soo lang aus doa noch eene Kruck ladich es, jeft daut emma eene mea Kruck voll. Oba waut dise Fru sach nu, daut sach dee nich dan, aus dee dän grooten Staup von Gloowen neem. Un ekj well bloos han, jie sellen daut moakjen, wäajen dise Wäakj, aus ekj proow fa Jeschichten to sieekjen, om daut Punkt kloa to moaken. Ekj meen, doa es kjeene Jeschicht en de Bibel, waut nich dit Punkt doabennen haft. Läs de Bibel mol derch. Ekj funk kjeene Jeschicht. Wan doa een Mensch es, wäa doa Gott leewen deit, dän siene Tookunft es bloos eene bätre Tookunft aus de Vegangenheit. Daut jeft nich soone Jeschicht en de Bibel ooda buta de Bibel, wua daut nich de Woarheit es. Because Gott haft vesproaken, Gott haft vesproaken, daut woat soo sennen. Weet jie noch, Jesus siene Jinja? Un dit es een Dinkj, waut ekj nich soo meist vestonen kaun. Dise Junges wieren lang met Jesus toop jewast, dee hauden aule Sorten von Jesus jehieet, dee hauden jeseenen, woo Jesus Menschen, ekj meen, dee kjeemen jrods von doa, wua dee hauden 20.000 Menschen to äten jejäft. Un aus dee wada daut Wota reisen doonen, dan schlapt Jesus en opp daut Boot, weet jie noch? Ekj well han, daut sell jie rajcht vestonen, wäajen Jesus schlapt en, oba Gott deit nich. Kaun ekj daut noch eemol sajen? Jesus schleep en de Junges äa Boot, oba Gott deit nich, wäajen de eewje Gott woat niemols schlopen. Jesus wia to dee Tiet 100 Prozent Mensch, oba uk 100 Prozent Gott. Un soo dän sien menschlicha Kjarpa schleep doa, oba Gott schlapt nich. Un aus, my goodness. Lees emol dise Städ nämen fa mie. Soo, dee sajcht doa, daut sajcht doa, daut dise Junges, dee han, dee foaren met daut Boot met un Jesus schlapt doa en. Un doa es soo väl, daut Jewitta es soo groot un de Walen fangen aun Boot nenn to komen. Un waut doa passieet to dise Junges, dee grulen sikj meist krakjt doot. Un wan wie kjennen wäm grulen un doa Proof bie doonen, daut daut Woarheit es, waut wie sajen, dan woaren Menschen sikj grulen. Un soo, doa wia jenuach Proof, daut dise Junges wudden krakjt hia omkomen. Un dan gonen Jesus no Help froagen, nich? Gonen Jesus no Help froagen? No, dee doonen nich, dee komen Jesus Information jäwen. Wan jie disen Varsch läsen dan, daut es aules, waut dee doonen. Dee rannen no Jesus un sajen to Jesus, daut es nich eene Froag, daut es nich eene Help. Waut dee sajen es: Bye. Wie wellen die bloos noch eemol oppwakjen, om ons aufscheeden fa die. Because dit es ons Enj, dit mott daut Enj sennen, dit es daut latste Mol, wua wie die jeseenen haben, dit es daut latste Mol, wua wie daut Boot jeseenen haben. Dit es ons Enj. Right? Oba waut dise Junges vejäten hauden, daut dän Gott, wäm see hia em Boot hauden, es de Gott, wäa doa vesproaken haud, en aule Dinja emma daut Baste to moaken fa dee, waut am leewen. Un waut doa oppfaulent es, es daut Jesus, dee steit opp un dee stelt daut Wota. Un daut sajcht doa, daut Wota es stell. Ekj stal mie foaken väa, daut doa noch niemols eena soon stellet Mäa jeseenen. Un dee kjikjen Jesus jlikj em Jesecht aun un dee denkjen soo: "Waut de Welt jeit hia aun?" Un Jesus fruach dee: "Wua es jun Gloowen? Wua es jun Gloowen?" Dee sajcht nich, daut dee eenen kjlienen Gloowen han ooda nich eenen Gloowen han. Dee sajcht bloos: "Wua es jun Gloowen?" 'Cause dise Junges hauden ieescht wua Gloowen jehaut. Wie han aula eenen grooten Gloowen, oba eenjemol es ons Gloowen bloos hia misplaced, ooda ons Trubbel es nich, daut wie nich Gloowen han. Wie sent sea goot toom jleewen. Wie han välmol bloos ons Gloowen entwäda opp ons Boot ooda opp woo stell daut Mäa jewast es bat nu, ooda woo fein wie vestonen met een Boot to foaren. Jesus fruach: "Wua es jun Gloowen?" Un waut Jesus dee proowt to sajen es: "Ha jie vejäten, wäa met junt toop es hia? Ha jie vejäten, daut dee, wäa hia met junt toop em Boot es, es deeselwja, waut dit Wota jemoakt haft, waut junt jemoakt haft?" Jesus fruach: "Wua es jun Gloowen?" Daut es eene aundre Jeschicht. Daut es eene aundre Jeschicht von dise Fru. By the way, aus dise Jeschicht passieet, Jesus es opp dän Wajch, eene kjliene Mejal to heelen. Daut es een Voda, dän siene Mejal storf, ooda daut es eene sea groote Krankheit. Un hee kjemt no Jesus jerant un sajcht, Jesus saul halpen komen. Un opp dän Wajch doahan, wua eene stoawende Mejal licht, wua wie soo jleewen, daut Jesus saul mol aules rannen, waut hee kunn, right? Dee saul mol krakjt nu doa sennen un halpen. Oba opp dän Wajch doahan passieet dise Jeschicht. Un daut es eene Fru, waut doa, daut sajcht Jesus dit. Un wan jie dise Fru en äare Schoo aunstalen, woa jie krakjt weeten, dee es hopninjsloos. Dee sajcht, de Fru haud aul 12 Joa jeblat un haud aules, moak jie daut Wuat, dee haud aules, waut see toom Läwen brukt, vedoktat. Un doch von kjeenem, saj mol met toop: kjeenem, dee kunn von kjeenem jeholpen woaren. Daut wia nich eene Wäakj, daut wia nich een Moonat. Dise Mejal haud aul fa 12 Joa hia jesäten, wua dee docht, wia kjeene Hopninj. Un soo waut dise Mejal äare Omstend sent, es krakjt daut, daut es daut Enj, waut Jesus en de Jeschicht nenstoppt. Oba dan, aus Jesus sikj bewiesen deed, waut von Goodet hee doa utmoaken deed, dan kjemt doa met eemol eena no Jesus jerant. Wäarent hee noch met de Mejal vetalt ooda met de Mejal to doonen haft, dan kjemt een aundra von dit Mejalkje von daut stoawende Hus, dee kjemt no Jesus jerant un dan sajcht hee dit. Ekj well han, jie sellen dit moakjen. Wan hee kjemt doahan, dee sajcht to de Papa von daut Mejalkje, de Papa, dee ritt doa noch aun Jesus siene Kjleeda un sajcht: "Komm du mol schwind, komm du mol schwind, komm du mol schwind, miene Mejal es krank." Nu kjemt een aundra von dän sien Hus, es dit sajen, dee sajcht: "Diene Dochta es aul jestorwen." Dee sajcht: "Diene Dochta es aul jestorwen, nu lot Jesus bloos mol doch." Daut hieet sikj ea tus, nich? Wan wie lang jenuach jefroacht han un lang jenuach jeprooft han un met eemol feelen wie soo, aus Gott well bloos nich, ooda dee jeft nuscht rom, dan komen wie eenjemol bat doa un sajen wie: "To waut noch bäden? To waut noch prachren hia?" Un soo waut dise Junges kjeemen to Jesus sajen, es actually daut mau daut Enj sennen. Dee Mejal es doot. Oba waut dee vejäten hauden, es daut de Gott, met wäm dee hia to doonen hauden, dän Gott, met wäm dee to doonen hauden, wia deeselwja Gott, waut dee haud jesajcht, dee wudd en aule Tiet, aule Dinja, emma toom Basten utdreien fa dee, waut Gott goot sent. Un wan jie de Jeschicht läsen, dan woa jie aundasch krakjt, waut doa passieet. Daut es eene aundre Jeschicht un ekj jleich dise. Dit es, waut Paulus eenen Dach jeschräwen haft. Paulus, dee wull välmol no aule Kjoakjen reisen un dee besieekjen un dee halpen wausen, weet jie noch. Un eenen Dach wull hee no eene Kjoakj foaren, no wieda aum Wasten nenn, daut es de Kjoakj von Tessalonicha. Ooda von Tessalonicha, un dee wull han foaren un dee haft woll foaken jeprooft. Un Paulus es uk soon Guy aus wie Prädjasch eenjemol sent. Wie jleewen, daut wan wie hia mau eemol nich wudden sennen, dan wudd nuscht passieren, dan wudd nuscht Goodet passieren. Un Gott proved disen Guy wrong. Ooda oajch, oba Paulus, dee docht soo, wan dee mol wudden no de Tessalonicha foaren, un dee wudd kjennen eene Wäakj Owentvesaumlunk haben, ooda veleicht een poa Joa met dee toop sennen, ooda waut emma Paulus sien Plon wia, daut wudd daut gaunz baste sennen fa de Kjoakj. Un Paulus haft jeprooft un jeprooft un jeprooft. Un nu met eemol schrift hee een Breef aun de Kjoakj, dan sajcht hee, un ekj jleich, woo hee daut utdrekjen deed, wan daut sea kloa, hee sajcht, ekj Paulus, un daut wia een Breef schrift no de Kjoakj, wua hee nich haft kunnen hanfoaren. Hee sajcht, ekj Paulus vesocht daut eemol un noch eemol, oba Soton, okay, daut sent nich bloos Omstend, daut sent nich bloos Menschen, dee domme Entscheidungen, hee sajcht, Soton haft daut vehindat. En aundre Wieed, Soton haft de Däaren toojemoakt, ekj hab jeprooft un jeprooft un jeprooft, daut waut ekj docht wia daut gaunz baste, daut haft Soton de Däaren toojedäwat. Un soo waut Paulus hia en aundre Wieed sajen deed, ekj well bloos schriewen. This is it. Ekj hab jeprooft un jeprooft un jeprooft. Un meist sitt daut hia soo, wan du Paulus läsen deist, dee sajcht, because de Bibel sajcht, daut dee waut en ons läft, es jrata aus dee waut en de Welt läft. Oba Paulus sajcht, ekj hab jeprooft, oba somehow späat sikj daut meist aus Soton es jrata un dee haft Äwahaunt jenomen. Ekj woa daut bloos mol toloten. Ekj woa bloos mol schriewen. Oba waut wie väl mol vejäten es, daut Soton haud nich daut latste Wuat un Soton wia nich dee, waut hia kraftvoll wia. Oba wäajen daut Soton haud waut wajchjestolen, waut Gott wull brucken un waut Feinet von moaken, dan neem Gott daut un dee muak doa nich bloos waut Feinet von, waut doa krakjt soo fein wudd sennen ooda een bät bäta. Oba Gott muak daut gaunz baste doarut, wäajen Paulus, dee leeft Gott. Un weetst waut Paulus deed? Dee schreef een Breef doahan, waut Paulus docht, daut woat veleicht nich gaunz soo fein sennen. Oba vondoag, 2000 Joa lota, setten du un ekj hia en de Kjoakj un wie kjennen de Bibel läsen, bloos doawäajen, wäajen wie haben de Bibel doljeschräwen. Dis Breef es en de Bibel nenjekomen, du un ekj läsen disen Breef un du un ekj kjennen jesäajent woaren, bloos wäajen Soton haud de Däaren toojemoakt, oba Gott haud jewonnen. Un soo väl mol dan vejät wie daut, daut wan Gott Dinja deit, un Soton de Dinja Däaren toodäwat, ooda veleicht sent aundre Menschen en dien Läwen, waut die daut Läwen meist onmäajlich moaken, ooda veleicht hieescht du aul dise News von de aundre Kaunt Welt, wua du soo jleefst, hia woat nuscht Goodet rutkomen. Oba wie vejäten doavon, daut de Gott, waut doa jesajcht haft, emma, aule Dinja, wie vejäten doavon. Gott nemt sikj siene Tiet, oba daut es kjeenmol too lot. Hab jie daut jehieet? Un ekj well junt eene latste Jeschicht vetalen, because dit es de baste von aule, waut jie jemols woaren hieren. Doa wia mol eene Tiet, wua Jesus doot wia. Doa wia mol eene Tiet, wua de Hopninj von de Juden, wua de Hopninj von de Christen, wua de Hopninj von de Welt soo wiet en de Aufgrunt wia, aus dee kjeenmol ea un kjeenmol lota jewast es. Because nuscht, waut doa passieet, leet, sach soo sea no daut Enj von aule Goode aus dit. Aus de Juden sikj jefreit hauden, daut de Messias wia jekomen, waut aul fa dusende Joa trigj vesproaken wia, un dee luaden no disen Messias, waut wudd komen von dise Reema wajchnämen, de reemische Jewault raden. Aus dis Jesus, dee haud äare Hopninj oppjebut un oppjebut un oppjebut, aus dis Jesus storf, onen Bloot, un dee wort em Grauf nenjedroagen, doa wia hee fa dree Doag benn. Dit wia een diestra Moment, wua de Christen hauden äa Gloowen. Ekj meen, de Junges gonen bloos trigj feschen. Dee waut dee noch gaunz baste kjanen, dee gonen bloos trigj feschen, dee gonen bloos trigj, wäajen dit mott, weet jie noch, waut daut mott sennen? Wäajen dit mott daut Enj sennen. Daut es, woo dee denkjen, daut es, woo dee läwen, daut es, woo dee vetalen, dee vekrupen sikj, dee vestäakjen sikj, dee haben Angst. Un daut es krakjt, waut dise Junges un dise Menschen äwajenomen haft, Angst. De Gott, waut junt haft Hopninj jejäft, de Gott, waut aul dise Vespräakjungen muak derch de Profeeten, waut junt wudd raden, de Gott haft daut nich kunt nokomen, ooda wan dee haft kunt, dan haft dee nich wullt. Anyway, june baste Doag sent verbie. Un daut wia nich, wua Jesus 5000 Menschen to äten jeef, ooda Wota to Wien moaken deed, ooda von emma Wunda du west nanen, ooda von dise goode Dinja. Daut wia nich doa, wua Jesus de gaunz mieeschte Hopninj en de Welt nenbrocht, daut wia doa, wua daut gaunz diestre wia. Daut es, wua Jesus siene Stemm wada to hieren wia, remember? Wua dee dree Doag wia em Grauf jewast, wua dee met eemol sajcht: "Maria." Because see wieren em Grauf un dee sagen no Jesus. Daut es von ut de Diestanis, daut es von ut dise Angst, ut dise Weedoag, wua Gott sikj met eemol soo kloa bewiesen deed. Un ekj hop, daut moakt Senn, because Gott woat nich bloos emma schaufen, doa wua daut to seenen es, oba Gott woat doa schaufen, wua wie daut nich seenen kjennen. Un ekj wensch, du wurscht daut seenen, because fa väle von ons, wie han emma jedocht, daut wia daut Enj, daut wia de Diestanis. Oba daut es nich, waut et es. Un wan jie somehow kjennen disen Sauz en Denkj hoolen, ooda junt dän dol schriewen, ooda irjentwoo bloos oppschriewen, ekj wensch, jie wudden. Because daut saul fa ons Christen ons Wuat sennen. Un enne Städ sajen, dit es daut Enj von aul daut Goode, dan sell wie ons lieren to seenen, daut dit bloos de Aunfank von waut Goodet, waut niemols mea woat opphieren. Wan du woascht oprechtich sennen, doa sent bloos twee Sorten von Menschen vondoag opp de Welt. Because de Welt es en Angst. De Welt grult sikj. Mau de Menschen, waut daut aula aunrechten proowen, dee haben Angst. Okay? Un doa sent twee Sorten von Menschen. Doa sent dee, waut aun de Sied stonen, waut doa sajen, daut dit mott onbedinjt daut Enj sennen von aul daut Goode, waut doa niemols mea woat trigjkomen. Ooda doa sent dee, waut doa sajen, aun de aundre Sied, waut doa Hopninj haben un dee sajen, dit mott onbedinjt de Aunfank sennen von aul de goode Dinja, waut niemols mea woaren een Enj haben. See jie dän Unjascheet? Doa sent väle Menschen, dee sajen, dit mott onbedinjt daut Enj sennen von aul daut Goode, waut doa niemols mea woat trigjkomen. Ooda du kaust sajen, dit mott de Aunfank sennen von aul daut Goode, waut doa niemols mea woat een Enj haben. Un ekj hop un ekj bäd, daut et nich woat Menschen brucken, waut doa nich Gott kjanen, waut Jesus siene Vespräakjunk kjanen un waut doa nich Tookunft haben, ooda Fräd haben fa de Eewichkjeit. Ekj hop, daut brukt nich Menschen von buten onse vea Wenj, waut ons motten sajen, wuarom sie jie nich schaftich? Wuarom hia opp met dreemen? Wuarom hia opp met Fräd haben? Because wie sent dee, waut dit Vespräakjen jekjräajen haben, un wie sent dee, waut ons haben väajenomen, Gott to leewen, un opp wäm dise Vespräakjungen jejäft sent. Ekj weet nich, aus junt daut noch mol soo daut, oba wie seenen Gott eensjemol een kjlien bät soo aun aus dee haft een grooten Filter. Dee haft een grooten Filter, wua aules derchjeit. Aul daut Domme, aul daut Schlajchte. Un dis gooda Gott, waut de Leew un Jnod un Fräd es, dee prooft opptopaussen, daut doa nuscht Schlajchtet woat derchkomen, nich? Un irjentwoo hab wie Gott eensjemol jeseenen, daut dee weet sea goot un dee kaun sea goot. Oba dan met eemol dan kjemt eene Krankheit en de Welt nenn un daut spieet sikj soo, daut Gott doa bloos derchjeglept. Dee haft daut nich soo jewult un Christen haben jebät un dan es doa bloos derchjeglept un nu es daut bloos wajch un nu mott wie met Gott schaufen un doonen, daut dee daut waut kaun fixen. Un wie bäden un prachren, nich, soo felt sikj daut soo toom dan äwahaunt, nich? Ooda daut es Kjrich en de Welt un Gott haud nie nich jewist, daut dee Präsident wudd soone beese Entscheidunk moaken, ooda dis Präsident wudd soont doonen, ooda jan, ekj meen, Gott docht, daut wudd bäta utkomen, oba irjentwoo es dee noch derchjeglept, nich? Daut es nich de Gott, waut wie deenen. Wie haben een Gott, waut doa aules weet, wie haben een Gott, waut doa aul lang trigj. Un wada, woo dee daut west nanen, daut woa ekj opp to die loten. Oba aul lang trigj wist, waut doa wudd passieren. Oba uk aul sea, sea lang trigj haud eene Vespräakjunk jemoakt, daut waut emma doa wudd passieren. Un wan emma daut wudd passieren, daut wan du wurscht Gott leewen, daut dan waut doa wudd passieren, daut wudd fa die toom Gooden deenen. Un ekj weet nich, ekj saj daut bloos noch eemol, ekj weet nich, waut en dien Läwen väajeit, waut die soo jewaultich onmootich moakt. Ekj weet nich, waut en dien Läwen väajeit, waut die soo väl Angst. Ekj weet nich, waut en dien Läwen es, waut die oppholt aule Nacht. Du weetst. Ekj well bloos noch eemol kloa moaken, daut de baste Menschen von de baste en de Bibel, dee vegauten daut, daut Gott haud Vespräakjungen jemoakt. Un woo dee daut daut gaunz dollste vegauten es en de Momenten, woo daut daut gaunz lichtste kjeem em Läwen. Oba daut sent uk de Momenten, woo Gott daut gaunz baste to seenen wia, wan wie doa Gott leewden. Un soo diene baste Doag, un ekj well haben, du saust nich dit horchen. Ekj sie, by the way, nich sea popular fa dit sajen. Un mie es daut endoont, oba diene baste Doag sent nich en diene Vegangenheit. Wan du entscheidst, Jesus siene Footstaupen to foljen un am to jleewen un am to leewen un die loten trigj leewen, diene baste Doag. Un ekj weet, en diene Famielje gonen domme Dinja aun, un ekj weet, en dien Läwen gonen domme Dinja aun. Un some von junt strugglen met Dinja, waut doa sea, sea wee jedonen haben en de Vegangenheit to junt, waut Menschen niemols hauden sullt to junt doonen. Un ekj weet, some von junt haben Dinja jedonen, waut jie kjeenmol wäm sajen wellen, wäajen daut es too schwoa, daut deit too wee. Un jie jleewen, jie sent vebrukt. Oba lot mie noch eemol sajen. Wan du entscheidst, Gott to leewen, dan kaust du gaunz jewess weeten, daut aule Dinja, mau rajcht daut, woat toom Basten utfaulen, nich bloos utfaulen, oba Gott woat doonen sennen, daut utjedreit woat toom Basten. Wan daut es dien Vespräakjen. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen vondoag. Un ekj weet, jie sent daut nich jewant, oba häft eene Haunt opp, moakt june Uagen too. Un sajcht dit met mie. Sajcht: Ekj weet, daut miene baste Doag sent nich en miene Vegangenheit. Sajcht: Ekj weet, daut miene baste Doag sent nich en miene Vegangenheit. Ekj weet, daut miene baste Doag sent en miene Tookunft. Wäajen Gott, du hast mie daut vesproaken, ekj näm daut aun un ekj jleew daut. Ekj dank die, Jesus, fa mien Hoat sennen. Ekj dank die fa mien Leiden un ekj dank die fa mie aul de Dinja jäwen, waut du mie jejäft hast. Un besonda dank ekj die vondoag fa mie dän Fräd jäwen, waut du mie deep em Hoat jejäft hast. Du hast vesproaken, daut dis Fräd, waut äwa aul daut Vestentnis kjemt, aul daut, waut äwa de kjlieekjste Mana un Frues äa Vestaunt jeit, wiet äwa daut, hast du vesproaken, mie een Fräd to jäwen deep en mien Hoat, wäajen ekj weet, daut ekj sie fa eewich met Christus toop en Gott vestoaken. Un doa hool ekj mie aun, wäajen daut es een Vespräakjen. Ekj hool mie uk aun, daut du jesajcht hast, daut aule Dinja woaren emma toom Basten fa mie utdeenen, wan ekj woa entscheiden, die to leewen. Un daut es, waut ekj mie väanäm, Jesus. Ekj dank die, daut du dee best, waut daut kaun doonen, un nich ekj. Ekj weet, ekj kom kort, ekj weet, de Welt kjemt kort, oba nich du, Jesus, diene Vespräakjungen sent woa. Un doa dank ekj die vondoag fa. Wäarent jie doa sent, wudd ekj jleichen, wan irjentwäa mau eemol es, wäa doa sajcht: Vondoag es de Dach, wua ekj eene Entscheidunk moak, mien Läwen no Jesus han to jäwen, dan wudd ekj bloos die froagen, daut du wurscht en dien Hoat to Jesus bäden, un wan du west daut opp ludes doonen, doo daut jieren. Oba saj to Jesus es dit: Ekj dank die, daut du hast vondoag no mie jehorcht. Un ekj dank die, Jesus, daut du mie goot best. Ekj dank die, daut du kaust mien Hoat seenen, du kaust miene Vegangenheit seenen. Ekj dank die, daut du kaust miene Tookunft seenen. Un vondoag bekjan ekj, daut ekj nich hab fa die jeläft. Un ekj näm die aun aus mien perseenlicha Herr un Heilaunt. Un ekj jäw mien Läwen han to die, Jesus. Ekj well von vondoag aun een nieet Läwen läwen un ekj weet, ekj kaun daut nich selfst, oba doawäajen hast du dien Bloot fa mie vegoten un ekj näm daut em Gloowen aun, daut du mien Rada best. Un ekj dank die, daut du mie woascht eene bätre Tookunft jäwen un daut dise Vespräakjungen von de Bibel sent miene Vespräakjungen von vondoag aun. Dankscheen, Jesus, fa mien Hoat äwanämen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.